Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin al-amin, wa alihi wa sahbihi wat tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bih wa bi ulumih fid din wad dunya wal akhirah. Hukmul baidhi, hukum hintalu. Hukum hintalu tu napa? Tahirun, suci. Hukum hintalu tu suci. Idza kana, apabila adalah hintalu itu, min hayawanin tahirin, dari binatang yang suci, walau ghaira ma'kulin, sekalipun ghaira ma'kulin, tidak bisa dimakan binatangnya tuh. Nang kaya bidawang kan suci haja walaupun kada boleh dimakan bidawang tuh. Jadi hintalu bidawang pang kaya apa, boleh haja dimakan. Hintalu napa lagi? Hintalu cacak pang. Hintalu cacak boleh haja jua. Kumpulakan ha dadar. Jelasnya, seluruh hintalu itu suci dari binatang nang suci, walaupun binatangnya kada boleh dimakan. Walau rasat, jikalau buang kotoran, au qa'at, atau muntah. Rasat tu asal arti bahira artinya, buang kotoran artinya tu. Walau rasat, jikalau bahira, au qa'at, atau muntah, bahimatun, oleh seekor binatang, bahira napa, muntah napa, baidan, akan hintalu. Misalnya bahira, Nah, kayapa hukumnya ni ta? Fa in kana mutasalliban, maka jika adalah hintalu itu mutasalliban, keras, karas, bihaitsu, dengan sekira-kira, takunu fihi, ada pada hintalu itu, quwwatu khurujil farkhi, kekuatan keluar anak, fahuwa mutanajjisun, maka itu hintalu mutanajjis hukumnya, kana najis saja. Bila karas tu nah. Bila karas, maka itu kana najis. Mutanajjis tu lain najis. Mutanajjis tu kena najis. Bila kana najis napa? Yathuru, bisa suci. Jadi suci bil ghasli, dengan dibasuh. La najisun, tidak najis. Najis lawan mutanajjis beda. Kalau najis, ya memang itu benda tu najis. Kada kawa dibasuh-basuh, karena inya kada kawa jadi suci, karena memang najis. Kalau mutanajjis tu artinya kena najis. Bila dibasuh, hilang najisnya, jadi suci bendanya. Nah, di sini ya nang hukum kupi luwak nih tuh. Kupi luwak tuh musang mamakan kupi, dimakannya kupi, dipilihinya kupi, kupi luwak tuh, kupi tuh. Lalu masuk ke dalam parut si luwak. Luwak tuh ya musang leh. Nah, difermentasinya, jadi perutnya tuh nah proses alami, jadi difermentasi lalu dihiraakannya. Dihiraakannya. Nah, napa hukumnya nitu? Nah, jadi bila kupinya nitu keras, artinya kadada pacah, berarti kan nang di dalamnya nitu tuh kada kana apa-apa. Berarti di dalamnya nitu masih suci. Nang mutanajis tuh bagian luarnya haja. Nang kena najis tuh bagian luarnya haja. Lalu kupi-kupi tu dibasuh, nang mana nang kada pacah kupinya tu, bigi kupinya nitu tu, tu mutanajis. Nah, dan dibasuh, dibuangi kalupaknya, anu kulitnya, maka kupi nang di dalamnya nitu nah, itu sing nyamanan tu dan suci, boleh dimakan, boleh diminum. Tapi asal bigi kupinya tu kada pacah. Amun bigi kupinya tu pacah, berarti najis sudahnya di dalamnya, kada keras lagi, kada keras lagi. Jadi asal kupinya tu keras, biginya tu masih melindungi apa kulitnya tu nah, kulitnya tu melindungi lawan kupi nang di dalam, bigi kupi nang di dalam, maka tu suci haja tuh, suci haja. Itu mutanajis haja nih tuh, karena keluar daripada kemaluan si musang. Nah, jadi tinggal membersihi, tinggal dibasuh, mana-mana biginya nang kada pacah, dibasuh, dipacah, kaluarakan bigi kupinya nitu, kulitnya dibuang, imbah dibasuh. Nah, itu suci dan halal untuk diminum dan sing nyamanan, ujar urang jua pang jua. Nah. Sacangkir tu bisa sampai 500 ribu kah, tergantung anu. Sampai 500 ribu kah, sajuta kah sacangkirnya nitu. Kemudian yang ke-14, hukmu rutubati farjil mar'ati. Hukum babasahan kamaluan bini-bini. Nah, nah kada kawa ai nih bacaan kitabnya nih, nih, nah. Perlu dibahas jua. Nang basah-basah dari kamaluan bibinian tu napa hukumnya? Nah. Wahiya, bermula itu rutubah nang basah dari kamaluan bibinian tuh. Napa gerang nitu? Maun abyadu, banyu nang putih. Nang rutubah, maksud rutubah, rutubah tu napa? Maun abyadu, banyu nang putih, mutaraddadun, nang diragukan, bainal madzi, antara banyu madzi, wal araqi, dan paluh. Yakhruju, yang keluar itu banyu, min zahiri wa batini farjil mar'ati, dari permukaan dan batin, bagian dalam batin tu, farjil mar'ati, kemaluan seorang bini-bini. Apa hukumnya? Wa khulasatu hukmiha kama fit tuhfah, kesimpulan hukum rutubah itu kama fit tuhfati, sebagaimana dalam kitab Tuhfah karangan Imam Ibnu Hajar, Tuhfatul Muhtaj, Syarah Minhaj, annaha, bahwasanya rutubah itu tanqasimu, terbagi, ila salasati aqsamin, kepada tiga bahagi. Jadi napa-napa nang kaluar, nang basah-basah dari kamaluan bini-bini itu hukumnya tiga. bibinian ai. Nah, itu. Harus tahu, mun lalakian kada apa-apa kada tahu nini, binian nang harus tahu karena menyangkut masalah diri inya. Jadi kada musti jua napa-napa nang kaluar daripada faraj bini-bini nitu najis, kada. Terbagi kepada tiga nah. Yang pertama tahiratun qat'a, suci. Qat'a. Qat'a itu bila khilaf. Nah, qat'an itu artinya bila khilaf, tanpa ada beda pendapat. Nah, itu. Qat'an tu bila khilaf, dengan tiada ada beda pendapat. Jadi artinya ulama sepakat menyatakan itu suci. Wahia bermula rutubah nang disepakati kesuciannya itu ma takhruju, sesuatu yang keluar, mimma, dari sesuatu, yajibu, dari sesuatu yang wajib, ghasluhu, ulih membasuhnya, fil istinja, pada waktu istinja. Jadi apa-apa nang keluar dari seorang bini-bini, dari kemaluan, dari area kemaluan. Apa-apa nang ada dari bebesahan nang keluar, nang ada pada kemaluan bini-bini sekitar area kemaluan waktunya beistinja. Wahwa, itu ma yajibu ghasluhu tu napa? Nang wajib dibasuh ketikanya istinja, ma yadhharu, sesuatu yang nampak, itu sesuatu inda julusiha, ketika duduknya si bini-bini. Jadi waktu bini-bini duduk toh, tapi ini buhan bebinian aja nang tahu nang malihat lah. Waktu bebinian duduk, napa-napa nang nampak, ibaratnya duduk bedangkak tuh nah. Inya waktu nang kada hajat bedangkak, jangan mahayal lah. Nah, ini hukum kitab, Bang, hukum kitab. Ini kada kawa ai nah. Ada istilah lanji-lanji kada ini nih. Nah. Ini waktu bedangkak nah. Nah. Napa-napa nang kelihatan nang dari nang rahasia nitu. Nah, jadi napa-napa nang nampak. Jadi ada nang bebesahannya nitu nang di sekitar nitu tuh, itu suci aja. Karena itu masih bagian zahir. Ibarat binian tuh hatan duduk kaya ini nah, duduk. Ada nang pina basah-basah tuh kan wajib di anu itu. Karena itu tuh mau di kaya paluh aja. Nah. Kan inya waktu duduk ada kalu nang nampak tuh, ada kada? Ada kalu? Ibarat nang mangalih ai kita ni ngaran lalakian pang, ya kalu leh. Jadi bila ada nang basah-basah di area kemaluan bebinian, nang mana areanya nitu nang ketika inya duduk tuh, napa nang nampak di sekitar nang sarang samut nitu, nah itu suci haja nitu, suci. Nang kedua, najisatun qat'a. Najis tanpa khilaf. Nah, ini nang kedua ini najis bila khilaf. Kadada khilaf ulama, artinya najis menurut kesepakatan ulama najis bila nang cairan itu keluar dari area situ. Nah, nang mana? Wahia, bermula dia rutubah, cairan nang basah itu, itu nang sepakat najisnya, ma takhruju, sesuatu yang keluar, min wara'i batinil farji, dari dalam batin faraj bini-bini. Oh, dari dalamnya, wara tu belakang, dalam artinya dari dalam batin bini-bini, dari dalam batin kemaluan bini-bini. Area dalam sudah. Area kemaluan nang di dalam sudah. Lalu lendir atau cairan itu keluar dari area situ datangnya. Maka itu sepakat najis. Nah, jadi area bagian dalam parit bini-bini itu nang mana? Nah, di sini wahwa itu area batin parit bini-bini itu ma yaitu sesuatu la yasiluhu nang kada mencapai akan itu area, akan itu ma zakarul mujami' ulih sanjata urang nang mensetubuhi. Nah, itu. Artinya sanjata mujami' aja kada sampai ke area situ. Dalam banar rupanya. Nah, lalu ada cairan keluar dari situ. Itu sepakat najisnya. Sepakat najisnya. Kada kawa panjang libar menjelasakan nang ini nih. Nang ketiga, artinya bila lendir atau cairan itu keluar dari area bagian dalam kemaluan, itu hukumnya najis. Nah, itu. Yang ketiga, tahiratun alal asah, suci cairan nita, tapi alal asahi, atas pendapat nang paling sahih. Walaupun ada jua pendapat sahih, tapi nang paling sahih nang ini suci. Walaupun ada pendapat nang sabutingnya itu najis, tapi pendapat nang paling sahih itu suci. Wahia ma takhruju, sesuatu yang keluar, mimma, dari sesuatu area maksudnya, la yajibu ghasluhu, nang kada wajib membasuhnya, wa yasiluhu, tapi sampai akan dia, zakarul mujami', ulih zakar atau senjata al mujami', urang nang mensetubuhinya. Nah, intinya kada ngalih-ngalih kada nitu. Bila ada cairan atau basah-basah nang sekitar area luar, sudah kita anu, itu kada apa-apa tuh, kaya paluh aja jua, kaya paluh aja. Amun area luar nih ha, bila inya duduk ada pina basah-basah di situ, kada apa-apa nitu, suci aja. Tapi bila ada cairan atau lendir atau apa, atau nang basah dari area bagian dalam, nah, itu najis. Najis. Dibasuh makan itu, dibasuh. Yang ke-15, aqsamun najasati, macam-macam najis. Al-ma'fuwi, yang dimaafkan, anha, daripadanya najis, arba'atun, ampat. Jadi pembagian najis itu pulang, pembagian najis nang dimaafakan tu ada ampat. Najis tu ada nang kada dimaafkan, ada nang dimaafkan. Nah, najis nang dimaafkan itu ada terbagi ampat. Pertama, ma yu'fa anhu fits tsaubi wal ma'i. Sesuatu yang dimaafkan anhu daripadanya, fits tsaubi pada pakaian, wal ma'i dan banyu. Jadi najis tu ada nang dimaafkan ketika najis itu di baju atau di banyu. Wa huwa, bermula dia najis nang dimaafakan itu, ma la yudrikuhu tarfu, sesuatu yang tidak bisa memperdapati akan dia oleh mata, penglihatan. Najis-najis nang kada bisa dilihat oleh mata tu nah, itu dimaafi haja. Contoh, najis nang dimaapi tuh, kotoran nang ada di batis lalat. Lalat kan katuju kalau bahurung di tahi lancung, tahi macam-macam ya lah. Hah? Di kotoran itu tahi ayam macam-macam, tahi napa-napa kah. Lalu lalat nang ini inya hinggap di baju kita, nyata inya bakas hinggap di mana tuh, di kotoran-kotoran itu, hinggap di baju, kadada kelihatan. Maaf aja, maafu, maafu, dimaafin itu. Atau lalat tadi hinggap, imbah sudah hinggap di tahi sapi misalnya inya, lalu hinggap di banyu, maafu, dimaafi. Nya kada kelihatan. Nah, di banyu, jadi kita sarah kita aja handak diminum kah banyunya pulang. Nah, kada apa-apa, mun handak, mun hakun. Jadi najis nang kada kalihatan ulih mata tu dimaapi haja, walaupun di baju ataupun di banyu. Nah, nitu. Yang kedua, ma yu'fa anhu fi tsaubi dunal ma'i, sesuatu yang dimaafkan daripadanya fi tsaubi, pada pakaian haja. Najis dimaapi pada pakaian haja, dunal ma'i, tidak pada banyu. Najisnya tu dimaapi tapi di baju haja, di pakaian haja, di banyu kada. Di banyu kada. Contoh, kaqalilid dami, seperti sedikit darah. Darah. Artinya kalau kita misalnya sembahyang atau tiba-tiba ada jerawat pacah misalnya karena anu, kada apa-apa nih, dimaapi aja. Atau bisul pacah. Nah, hatan sembahyang, pas hatan bedangkak bajuang, pas akhirnya pacah bisul. Nah, dimaapi aja. Tapi amun apa? Amun di banyu, darahnya nitu satitis dua titis gin, kada boleh. Amun banyu tu kada sampai dua kulah. Mun banyu tu bisa sagayung, katitikan darah, katitikan darah, itu najis, kada dimaapi banyu nang katitikan darah nitu. Kacuali banyunya lebih dari dua kulah. Karena banyu nang dua kulah itu la yunajjisuhu syai', tidak menajisi akan dia sesuatu. Tapi amun banyu nitu kurang dari dua kulah, katitikan darah, satitis dua titis, najis, kada dimaapi, kada dimaapi. Tapi amun di pakaian haja, ada satitik dua titik di pakaian ini, dimaapi haja. Sedikit darah tu dimaapi haja, sedikit darah tu dimaapi. Yang ketiga, ma yu'fa anhu fil ma'i duna tsaubi. Sesuatu yang dimaapi daripadanya fil ma'i, pada banyu, duna tsaubi, tidak pada baju. Di banyu haja inya dimaapi, amun di baju kadada maaf. Contohnya napa? Al-maitatu, bangkai. Allati la dama laha sailun, yang tidak ada darah baginya mengalir. Bangkai nang kadada darah baginya mengalir. Kadzubabin, seperti zubab, lalat. Wa namlin, dan samut. Nah, ini jadi hati-hati sapicik-picik samut nih tuh. Kalau samut picik, bisa. Itu samut mati nih tuh, bila nang betikap di baju kita, kada dimaapi, baju kita najis. Karena ada samut mati, karena ada lalat mati. Nah, baju nang ada lalat mati di baju, samut mati di baju, itu bajunya kana najis. Karena bangkai samut, walaupun kadada darah mangalir, itu kada dimaapi bila ada di baju. Tapi bila di banyu, dimaapi haja. Nah, artinya nang kita handak baulah, baulah napa? Baulah banyu teh. Sakalinya kada sadar kada, sakalinya di gula tu ada samut, Bib ai. Ada samut di gula nitu. Pas kita maaduk-aduk banyu teh, sakalinya ada samut mati. Najis lah nitu. Najis, tapi dimaapi. Jadi boleh haja diminum. Boleh haja diminum. Walaupun ada bangkai samut. Bangkai samut. Tapi bangkai samut itu najis nang dimaapi amun ada di banyu. Amun ada di banyu. Lalat misalnya, lalat tuh hinggap di banyu, itu najis tapi dimaapi. Bahkan dalam hadis, bila bangkai lalat itu, itu sunat manyalamakan saikungan samua lalat nitu di banyu, dinyalamakan. Kanapa mati dinyalamakan? Karena samut itu di salah satu halarnya membawa racun. Panawarnya di halar sabutingnya. Nah, jadi kalau lalat itu hinggap di banyu, itu nang mana nang racun, nang mana nang penawar, kita kada tahu. Jadi salah satu caranya nyalamakan lalatnya tu di banyu sama sekali. Bangkai lalat tu dinyalamakan sama sekali. Dan banyunya boleh haja diminum. Karena bangkai lalat itu dimaapi kalau di banyu. Tapi bila di baju, kada dimaapi. Nah, jadi ada hukumnya urang, ada nang amun kada mangaji kada tahu, amun kada belajar kada tahu. Kemudian yang keempat, ma la yu'fa anhu mutlaqa. Sesuatu yang tidak dimaapi daripadanya secara mutlak. Napa nang kada dimaapi sama sekali? Baqiyatun najasati, setinggal najis-najis. Nah, nitu. Najis-najis yang lain itu kada dimaapi sama sekali. Bila ada sedikit kah, banyak kah, itu najis sudah. Dan handak memberesihi bisa haja dengan banyu. Ya kalo? Najis ada berapa? Ada tiga. Yalah, secara umum najis mukhaffafah, najis mutawassithah, najis mughalladhah. Nah, ingatakan to. Najis mukhaffafah, najis nang dianggap ringan. Itu satu haja, najis mukhaffafah ni sabuting haja. Air kencing bayi nang belum berumur 2 tahun, lah, belum berumur 2 tahun, dan inya kadada minum, kadada minum, kadada makan selain susu ibunya. Jadi bila ada kakanakan kada minum selain susu mamanya, umurnya di bawah 2 tahun. Nah, nitu bakamihnya, itu mukhaffafah, ringan banar tu. Imbah artinya diparah, najis nang misalkan baju nitu, parah, kipiki haja gin. Ras, dikipiki haja. Suci am. Hampir-hampir ma'fu, hampir-hampir dimaafi nitu. Kada perlu ditapas. Asal kakanakannya kadada minum, kadada makan selain banyu susu mamanya dan umurnya di bawah 2 tahun. Amun nang wayah ini, kakanakan wayah ini pang, bah, kakanakan wayah ini umur saminggu gin diminumi nang susu sapi sudah. Nah, saminggu aja susu Dancow, no lah. Dancow, SGM, macam-macam. Nah, jadi umur nang seminggu aja sudah susu sapi minuman. Mamanya sibuk, kada kawa, kada kaubar meminumi anak. Akhirnya susu sapi aja lalu diminumi. Jadi kadada lagi amun wayah ini bila sudah umurnya sudah walaupun kada 2 tahun, tapi minum nang lain sudah. Apalagi umur sabulan makan bubur sudah, bah. Ya sudah nih tuh. Amun sudah 2 tahun pang, tapi masih manyusu lawan nang mama, kada hukum mukhaffafah lagi jua, mutawassithah ya, walaupun 2 tahun. Apalagi besisingut masih manyusu haja. Nang kedua, najis mutawassithah, najis nang sadang. Najis sadang tu ya nang ada-ada nih najis nang sadang tu. Nah, najis nang mutawassithah itu najis selain mukhaffafah, selain mughalladzah. Kalau mughalladzah napa? Hah? Anjing, babi, dan apa-apa nang terbit dari keduanya. Nah, kotoran babi, kotoran anjing, daging babi, daging anjing, napa, jilatan babi, jilatan anjing. Nah, itu mughalladzah nitu. Nah, mughalladzah caranya membasuh napa? Tujuh kali basuhan, salah satunya dengan tanah. Nah, selain daripada mukhaffafah, selain daripada mughalladzah, itu hukumnya mutawassithah. Mutawassithah. Mesti disimbur. Mesti disimbur. Nah, lalu kalau misalnya ada urang kakanakan umur nang napa, nang di atas daripada 2 tahun, bakamih di lantai, atau urang tuha bakamih di lantai, urang tuha kan. Nah, itu kaya apa cara mahilangakannya nitu? Amun kakanakan umur di bawah 2 tahun, minumannya itu cuma susu mamanya, bakamih di lantai nyaman banar, imbah nang artinya karingakan, karing napa nang di napa kamihnya nitu dilap, kipikakan ai lagi, selesai, suci. Karena itu mukhaffafah pang. Tapi amun nang kamih nang biasa, apalagi kaya buhan santri bakamih di lantai misalnya. Nah, uma anakku sudah ganal masih bakamih di lantai, ujar nang mama. Jadi jar nang santri, mun ganal mai ulun kawinakan ulun. Nah. Handak dipadahi ganal, apa mamanya maanggap halus tarus, kaanakan tarus. Jadi kada tapikir kuitan handak mangawinakan. Ni bakamih di lantai ha aku ja. Amun kakanakan bakamih di lantai, atau urang tuha kah bakamih di lantai, apalagi amun lantai kayu, tanyaman jua nang balubang-lubang nitu. Imbah buangi anu larutakan ka bawah rumahan, selesai. Amun paraslin pang, kaya apa amun paraslin? Hah? Paraslin kaya apa caranya? Ini nang barumah samin nih ya, Pak. Nah, caranya ini ada urang anak sudah nang minum susu, minum makan bubur, bakamih di lantai, dilap lawan nang baju kamihnya nitu jua. Pas menyebar, imbah sudah dilap baju nang dikamihinya tu nah, dipacul, dilapakan ka lantai. Nah, dilapakan ka lantai, lalu menyebar. Hanyar disimbur ha pulang lawan banyu nang masih basah-basah nitu. Kasian laki, laki baudu basah batis. Laki baudu basah batis pas kada sah. Kada sah sembahyang laki karena kana najis nitu. Jadi kaya apa caranya? Binian-binian harus tahu. Apalagi handak balaki, tahu kan itu banyak kena. Nah, jadi napa? Karingakan dulu. Jadi bila ada kakanakan bakamih atau urang tuha kah bakamih di lantai tu, lap lawan kain suci. Lap sakira, malap tu sakira karing bujur. Nah, sakira kamih tu karing bujur atau nang bakas kotoran sidin tu nah, Sidin misalnya behira kah di lantai. Nah, jangan harta nang ada tahinya satuyuk disimbur, pas tahambur. Nah. Jadi najis tu dihilangakan dulu, dihilangakan najisnya, bujur-bujur hilang, kamihnya hilang, kotorannya hilang sampai karing. Nah, bila hukum, bila sudah karing najis nitu, maka itu ngarannya najis hukmiyah ngarannya. Hukmiyah, secara hukum inya masih najis, tapi secara kebendaan inya kadada lagi. Secara kebendaan kadada lagi. Tapi kalau masih ada bendanya, masih ada basahnya, masih ada barang tuyukannya tadi, nitu ainiyah ngarannya, najis ainiyah. Nah, jadi amun nang sudah dihilangakan kotorannya, kamihnya sudah dilap, karing, maka itu ngarannya najis hukmiyah. Hukmiyah. Tapi sudah karing bujur lah. Kentakan binian ai, sudah karing, bahkan najis hukmiyah sudah. Nah, bila sudah najis tu hukumnya hukmiyah, tinggal manyimbur aja, simburan banyu, simburan banyu. Nah, suci sudah. Simbur lawan banyu, tapi lantai itu sudah karing, ngatakan lantai itu karing, mangaringakan itu lawan kain suci. Jangan nang baju nang dari nang kana najis itu dilapakan, pas menyebar najisnya. Nah, itu. Jadi sudah karing, lawan kain suci karing sudah lantai ini, hanya simbur. Nah, tu suci sudah tu. Suci. Hanya simbur lawan banyu. Suci. Nah, tinggal dilap aja lagi, mahilangakan basahnya nitu. Jangan haratan masih ada kamihnya, dilap lawan nang, nah, aja lawan nang biru nitu. Maginnya menyebar nitu. Ada kalo napa? Alat mengepel tu nah, nang biru nitu nah, magin menyebar nitu. Kan jadi perlu jua pang baisi bini nang alim tu perlu. Nah, ini gunanya tu baisi bini santriah tu. Nah, tapi santriah nang panuntut ilmu jua pang nang rajin. Nah, bagi bebinian perlu jua bisi laki nang alim kaya santri-santri nini aja. Nang mau menuntut ilmu tu. Nah, bagi kuitan-kuitan orang tuha, ini untungnya baisi anak sekolah pesantren. Inya kena melajari mamanya, "Mak, pian salah, Mak ai. Kalau ikam kena manggaduh mama ikam, manggaduh abah ikam, kena tahu ikam caranya. Kan, kaya apa cara menghilangkan najis sidin, kaya apa cara maudui ketika sidin garing." Nah, itu punya urang nang baisi anak penuntut ilmu tu untung banar, untung. Kemudian an-najasat allati tathuru bil istihalah.